Señor mi Dios, aquí estoy ante ti porque me llenas de esperanza, porque saber que me escuchas, mi Señor, genera en mí un deseo vivo por sentir tu presencia, por conversarte de mi vida, Señor, por darte gracias, por haberte fijado en mí sin merecer tu amor, Señor. Y yo creo que te haces presente aquí en medio de nosotros, cuando en oración, Señor, nos disponemos a hablar contigo. Y hoy te digo que eres mi Dios. Creo en ti, Jesús, el Verbo encarnado, el Hijo de Dios, bendito el que viene en el nombre del Señor. Y sé que me escuchas, mi Señor. Hoy mi corazón siente deseos de vivir tu presencia, Señor, más que de pedirte. Quiero sentir tu amistad, porque tú vives, Señor, porque yo quiero tener ese amigo que tú ofreciste ser, porque yo quiero ser tu amigo, Señor, y eres mi Dios. Quédate conmigo, Señor, cada uno de mis días. Y camina conmigo cada paso que doy, Señor. Quédate conmigo porque es necesaria tu presencia en mi vida para no olvidarte. Para que los encantos del mundo no me aparten de ti, Señor. Tú sabes cuán fácilmente, Señor, me salgo del camino y te abandono. Hoy, Padre amado, en el nombre de Jesús, estamos reunidos para darte gracias. Gracias por todo cuanto nos das cada un nuevo día. Gracias por la familia. Gracias porque tú, en medio de las pruebas y de las tormentas y de los momentos difíciles y las angustias de este mundo, nos mantienes, Señor, cuando confiadamente nos refugiamos en ti. Y eso quiero, Jesús. Yo quiero vivir mi vida sintiendo tu presencia a mi lado. Que yo tenga esa certeza, mi Dios, que nunca me falte. Porque me alegra, oh Dios eterno, esa promesa de una nueva vida. Cuando se acaba esta, recién comienza la vida eterna, Padre. Y allí quiero encontrarme contigo, mi Dios. En esa vida nueva quiero tener un lugar, porque es eterna, porque es llena de gozo, llena de la gloria de Dios. Y tú, Jesús, la ofreciste. Ayúdame, Señor, a perseverar para no perder ese reino nuevo, para poder agradarte, para poder, Señor, un día, junto a todos los santos, adorarte por toda la eternidad. Señor, aquí estoy delante de ti para ponerme en tus manos. Para decirte que te amo y que sin ti mi vida es muy difícil. No quiero vivir esclavo de los encantos de la carne y del mundo, que son temporales. Señor, yo solo no puedo, pero yo quiero poder. Y yo quiero que tú me ayudes. Yo quiero poder un día, mi Dios amado, gozarme de tu gloria eterna. Por eso, Señor, me reconozco ante ti, pecador.
pecador, porque incluso cosas que puedo hacer buenas no hago, Señor. Concédeme el perdón por todas mis faltas y por todo aquello con lo cual te he ofendido, mi Señor. Perdóname cuando he vivido apartado de ti, Señor, y cuando con soberbia te he hablado. Perdóname, Señor, cuando te he tentado, y perdóname cuando no he sabido agradecer y poder creer que todo lo que tengo es porque tú lo has permitido. Padre, mi Dios, quiero darte gracias por todas las cosas que nunca te dije gracias. Gracias porque puedo ver, gracias porque puedo hablar, gracias porque puedo caminar. Gracias porque me permites tener un familiar, un hermano, un amigo con quien consolarme en los momentos difíciles. Y sobre todo porque ahora cuento contigo, mi Señor, porque te he conocido. Yo quiero darte gracias por estos tiempos que tú nos has dejado abiertos para poder junto a ti, Señor, regocijar nuestra alma. Se hace ese bálsamo que da paz a nuestra vida. Que se hace ese bálsamo, Señor, en medio de los momentos difíciles, en medio de las traiciones, en medio de la burla, en medio de la deshonestidad, en medio de la inmoralidad. Perdónanos, Señor, cuando queremos vivir nuestra vida a nuestra manera, saciar nuestros caprichos justificados en el derecho que decimos tener. Perdónanos, Dios, y ayúdanos a ser mansos y dóciles, como tú esperas. Enséñanos, oh Dios eterno, eterno nuestro, a saber vivir la vida cada día. Enséñanos a amar verdaderamente, no por el dinero que me dan, no por los regalos y los presentes que recibo, sino porque nace del corazón amar las almas buenas. Ayúdame tú, mi Dios, a rectificar. Ayúdame a darme cuenta de cómo puedo yo ofender y herir muchas veces sin notarlo. Enséñame a ser prudente, Señor, que mi lengua pueda medir cada palabra, cada pregunta, cada expresión. Que no sea yo piedra de caída para mis hermanos, Señor. Oh, Señor Dios, Rey de Reyes. De manera especial quiero pedirte que des paz a mi corazón, que así como estoy, que así como vivo, que así como tú has permitido que esté, yo pueda alabarte, adorarte, bendecirte y glorificarte, y creer que debo tomar mi cruz para ser digno de tu amor y digno de aquel reino. Hoy, Padre bendito, me postro ante ti para pedirte que me ayudes a tener la humildad para vivir mi carga, para llevar mi cruz. Quiero que me des la humildad para poder amar a aquel que me señaló y que me despreció. Ayúdame tú, Señor, a tener la humildad para perdonar al que más me cuesta. Y ayúdame a no guardar rencor. Y ayúdame a no sentirme superior, porque no quiero ser esclavo de Satanás, Señor. Quiero ser siervo tuyo. Señor, yo sin ti no puedo. Hoy levanto mis manos a ti, Padre, y postro rodilla para rendirme ante ti, para decirte que eres lo más hermoso que ha ocurrido en mi vida. Que aunque no te veo, Señor, puedo sentirte y saber que me oyes. Me llena de gozo y tú me das esa paz que no puedo explicar. Hoy te pido, Señor, de tu compasión, de tu misericordia, para que en medio de mi pena y mi angustia, Señor, me ayudes.
Tú conoces mi dolor. Tú me querías ver aquí rendido a tus pies y a tus pies estoy, Señor, alabándote y bendiciéndote, adorándote y glorificando tu santo nombre y dándote gracias por haberme dejado conocerte. Hoy te pido, dame inteligencia, fortaleza para vencer las adversidades, discernimiento para no ser confundidos y para que todo se haga de la mejor manera y con la mayor sabiduría posible. Estoy seguro que puedo vencerlo todo en tu nombre, mi Señor. Oh Dios, permíteme caminar a tu mano, de tu mano, a tu lado. Quédate, Señor, conmigo, pues soy débil y necesito tu fuerza para no caer tantas veces como vengo cayendo. Dame la fuerza, Señor, para poder levantarme en medio de las caídas y con la certeza de que es tu mano la que me levanta con más fuerzas. Quédate conmigo, mi Señor, porque eres mi luz y sin ti las tinieblas me dominarían. Eres esa luz que me da vida y que renueva mi esperanza. Quédate, Señor, conmigo hoy y siempre, porque eres mi vida y sin ti pierdo el fervor. Quédate conmigo, Señor, para darme a conocer tu voluntad, para no ser confundido. No salirme de ese camino estrecho, Señor, que me lleva a ti. Y si me salgo, tómame y ayúdame a reincorporarme. Señor, quédate conmigo, pues deseo amarte mucho. Quiero poder tener estos encuentros contigo con más frecuencia, Jesús. Y abrázame, Señor, porque sé que estás aquí. Y mira cuán débil me siento, Señor. Hoy te quiero dejar mi dolor. Hoy te quiero dejar mi pena y mi angustia. Hoy, Señor, te quiero dejar esta rabia que quiere vencer mi corazón, oh Dios. Oh, mi Señor, te quiero dejar esta pereza, esta duda, este miedo, Señor. Y ponerte ante ti, Señor, todos aquellos que han herido mi vida y que han actuado, Señor, con desprecio, con calumnia, con egoísmo, con desamor, con burla. Colma esas vidas de tu amor y sana mi corazón. Yo te entrego, Señor, todo lo que en mi corazón hay que me domina y me hace quedar mal contigo. Yo te entrego, Señor, mis rencores, mi altivez. Te entrego mi soberbia, mi egoísmo. Te entrego, Señor, la envidia y la desobediencia. Te entrego mis vicios, Dios, que me hacen esclavo de este mundo. Y creo que solo tú me puedes levantar. Quédate conmigo, Señor, porque solo tú eres fiel. Solo tú estás allí a cada instante en que yo levanto mi mirada y mi voz y mi corazón para sentirte, para encontrarme contigo cada momento, para vivir mi vida hablando contigo y alegrarme de cuando me llamen loco, porque a esos tú has prometido el reino eterno. Si por tu causa nos llaman locos. Eres mi esperanza, mi Dios. Mi esperanza he puesto en ti, mi Señor, en el Dios, mi Salvador. ¿Por qué voy a desanimarme si tú no conoces de imposibles? Tú todo lo puedes, Señor. Te alabo y te bendigo. Señor, amado Padre, gracias
por cada nuevo amanecer que puedo ver, por cada nueva noche en la que te puedo decir gracias, después de una jornada de trabajo y haber regresado en paz a casa. No quiero acostarme, Señor, sin decirte gracias por todo lo que ocurrió en este día. Y perdón con lo que no pude agradarte, Señor, aun sabiendo que debo luchar por hacerlo, bendito Dios. Hermoso Señor, gracias porque hoy durante mi día estuviste presente y pude acordarme de ti. Gracias Señor por mi familia, por mis amigos. Gracias Señor por el pan de cada día. Gracias mi Señor por esa gente bella que tú has puesto en mi vida, con aquellos que he compartido momentos bellos, con aquellos que me han alegrado mis días, y también por aquellos que me han enseñado lo que es el dolor, porque me han permitido sentir un poquitito de lo que tú sufriste en la cruz, mi Dios. Gracias por los momentos de prueba que me han acercado a ti. Señor, gracias por este momento de paz que me regalas ahora. Gloria a ti. Gracias por los que no tengo hoy aquí a mi lado, Señor. Quizás porque han partido a otras tierras, o porque tú les has llamado a tu presencia. Aunque les extrañamos, mi Dios, te los encomendamos donde quiera que estén. Protege de ellos y ayuda a este mundo, Señor, cargado de maldad. Ven y que nuestros corazones, Señor, se llenen de esa fuerza viva del Espíritu Santo que encienda en nosotros la llama de la fe y del amor. Señor, ven a rescatar a tu pueblo de la tierra, sumido en tinieblas, en soberbia, en maldad, en egoísmo. No quiero vivir mi vida sin ganas y sin ánimo, Señor. Quiero vivir mi vida sabiendo que tú estás allí y que me escuchas y que juntos podemos hacer grandes cosas en favor de aquellos que hoy no creen, que no confían, que no aman, que no esperan, para que Cristo inunde sus corazones, y hoy te los pongo, mi Señor. Lléname de esa alegría sincera y de tu paz que da consuelo y renueva fuerzas y devuelve la esperanza. Oh amado Dios, antes de dormir quiero pedirte muy especialmente, lléname de una rotunda fe y de un valor sólido, porque cuando esa fe aparece, la duda desaparece. Cuando ese valor se hace presente que eres tú, el temor escapa. Seguro estoy que en ti mi vida será distinta. Los problemas ya no serán problemas. Y creo que contigo, Señor, puedo sobrepasar cualquier barrera, cualquier frontera. Ven y hazme sentir toda tu esperanza y hazme sentir tu protección para no desfallecer ni perder el ánimo. Gracias, Señor. Gracias porque me renuevas. Porque puedo ir a dormir sabiendo que me vas a cuidar y me encomiendo a ti, encomiendo a mi familia, encomiendo a esos seres que amo, a los que tengo cerca y a los que están distantes. Amado Padre, encomiendo mi cuerpo y mi alma y los de mis seres amados. Y te encomiendo el mundo para que nos concedas esa misericordia que lava y que renueva, y que nuestros corazones puedan aprender a amar y a perdonar y a darte a ti, Señor, el primer lugar en nuestras vidas. Quédate conmigo, mi Dios, porque contigo encuentro verdadera paz. Quédate conmigo, mi Señor, yo te alabo, yo te bendigo. Quédate conmigo para que juntos podamos caminar siempre
y juntos, Señor, a la eternidad. Gracias, mi Dios, gracias porque tú me has permitido tener la certeza de que me escuchas y de que tú ya conoces lo que necesito y estás trabajando en mi favor. Solo me queda decirte desde ya, gracias, porque tengo la certeza de que voy a recibir lo que espero para mi bien y para tu gloria. Y ahora bendíceme, amado Dios, y dame una noche en paz y mañana un día lleno de ti, con tu amor, que yo recibo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Gracias, Señor.